Hola, hola, sí, ¿qué tal a todos? Bienvenidos a un video, a una reparación más, que digamos mejor dicho. Entonces la cuestión es en esta máquina, no le está lavando al cliente. Bueno, eso nos dijo el cliente, miren, no está lavando, solo hace el exprimido y nada más, ¿verdad? Este tipo de lavadoras es bastante común. La marca en sí es súper buena porque es de la más común, no es de la inverter, como pueden ver ustedes, es de la, se puede decir, motor 110, todo trabaja a 110. En lo que es la lavadora más nueva, pues sabemos que las válvulas algunas, bueno, para los que no saben, ¿verdad? O para los que son clientes, pues las válvulas de entrada de agua son estas. Y pues esas válvulas de entrada de agua en la más nueva ya vienen trabajando a 12 voltios. Entonces es una corriente bastante baja a, pues como saben trabajar lo que son las máquinas convencionales. En sí estas tarjetas no dan falla, es raro de que haya un problema. Entonces el detalle es de nada más es de que no le está lavando. Entonces vamos a entrar un poco más a fondo acá y te voy a ir mostrando, ¿verdad? Puedes ver de que todo está ubicado ahí. Y sí, ¿verdad? Se logra ver. El detalle está que no lava, ¿verdad? Sí exprime. Nosotros nos podemos lanzar prácticamente a decirle al cliente, mire, tal cosa no sirve, ¿verdad? Pero ya te voy a mostrar algunas de las cosas que hacen el funcionamiento de exprimido y que no nos vayamos directamente a cambiar el repuesto, ¿verdad? Vaya, mira. Este es uno de los componentes que nos ayuda a exprimir y nos da prácticamente se puede decir, cuando está acá es exprimir, cuando está afuera es para lavar, ¿verdad? Entonces hay un punto entre medio también que lleva su funcionamiento correcto. Entonces prácticamente podríamos decir que esta pieza está fallando, pero en realidad no. Así que vamos a ver qué es lo que en verdad está fallando acá. Vaya, mira, a mí me gusta siempre revisar piezas que yo sé que llevan engranajes y pues líneas y todo lo demás, ¿verdad? Podríamos decir que el actuador está dañado, pero no. Fíjate que aquí nos podrían engañar también si el perno de acá está apretado, los podría engañar que tal vez podríamos pensar que no, que la transmisión está dañada, pero en sí no. Mira, esto acá, como lo ves, tiene que trabar. Tiene que, o por lo menos girar con la parte de abajo de la transmisión, pero solo se está barriendo lo que es el agitador. Entonces déjame mostrarte, yo ya lo tengo afuera, déjame mostrarte el fresado como está. Te voy a hacer la comparación de un fresado de un agitador en buen estado y pues este que está en mal estado. Podés observar cómo está. Entonces quiere decir de que probablemente el perno que ajusta nuestro agitador se haya aflojado, o pues puede ser que con el tiempo, ya por la carga, ¿verdad? Por la carga puede ser que se haya barrido. Vaya, mira, si vos podés ver el fresado de este agitador, no es tan a fondo, ¿verdad? Pero sí lo puedes ver bien marcadito. Está bien marcadito a comparación de cómo está este, que está súper barrido. Vaya, entonces aquí a nuestro cliente solamente le va a tocar cambiar el agitador y nada más de la máquina, ¿verdad? Ni un repuesto de cambio de como decirte, de exprimido, el que hace el funcionamiento para nuestro lavado o nuestro exprimido, ¿verdad? Entonces vaya, vamos a colocar el agitador
con buen fresado, que está en buen estado, y vas a ver la diferencia a como te mostré el primero. Vaya, mira, aquí ya estamos viendo lo que es. ¿Puedes escuchar? Ahí está moviendo ya toda la transmisión. Mueve toda la transmisión y pues nuestro fresado agarra correctamente en nuestra barra. Entonces eso sería todo en esta máquina y no hay nada más que hacer, porque como te comento, todo funciona correctamente. Lo único que la máquina no lavaba, pero era por esa cuestión de que el agitador original de ella está barrido. Entonces esto sería todo en el video, y pues no nos dejemos guiar directamente por cambiar repuestos que hacen que nuestra máquina funcione en la parte de abajo, porque a veces pueden ser pues cuestiones como esta que pues por lógica hay veces se dejan ir directamente a cambiar piezas y no es así, ¿verdad? Entonces solo es un pequeño consejito, que revisemos todas las piezas que engranan antes de cambiar, o decirle a nuestro cliente qué es lo que puede estar fallando. Entonces eso sería todo. Espero de que te guste el video, dejes tu like y pues seguimos con nuestras reparaciones. Gracias a todos esos clientes que siempre nos informan de cómo están esas máquinas, y pues ahí estamos nosotros a la orden en todo momento que ellos necesiten revisar sus máquinas, ¿verdad? Es un bonito trabajo, así que felicitaciones a todos los compañeros que trabajan en esta área de hacer refrigeración, aire acondicionado y todo esto, ¿verdad? Entonces nosotros vemos refrigeradoras y un poco variado, lavadoras y así más, ¿verdad? Entonces felicitaciones a todas esas personas que están en esta área de trabajo, ¿verdad?